Ya, usia yang lebih 100 tahun itu di zaman sekarang, ya, istilahnya dipitiri jari. Ya, karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sampaikan bahwa umur umatku itu antara 60-70 tahun. Ya, mohon maaf Bapak Ibu ya, jangan sampai sudah ada di sini 60-an, biasa sih. Apakah tahu itu di Pak Ustaz ini? Ya, ya Nabi kita sallallahu alaihi wasallam napuadaki supaya dia mengingatkan kepada kita bahwa perlu te matutu, perlu te majaga, matike di sesena bokong-bokong eleke ditiwi, narekko narapi wettu tinasuroli Puang Allah Ta'ala. Ada pernah teman saya, ya, dia tinggalnya di Jakarta, Pak. Dia itu pergi di suatu pemakaman dan dia itu melihat atau melihat satu persatu itu kuburan. Dia lihat di situ kan di nisan, di nisannya itu bettuanna di mesana kuburan kata ruki, lahir tahun sekian, meninggal tahun sekian. Nah, lebih 30 kubur nasingei, ternyata memang apa yang disabdakan oleh Nabi seperti itu. Rata-rata yang kurang lebih 30 kubur dia itu lihat, rata-rata kelahirannya itu 60-70 tahun. Ya, lebih kurang lebih 30 kuburan dia nasingei tasidi-sidi. Awe, apa kutona Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Iya. Namun demikian Bapak Ibu, kamu to nalalo ro, kamu to. Ya, banyak yang lewati, termasuk orang tua kita almarhumah. Luar biasa, Allah Ta'ala berikan nikmat berupa umur, dan saya yakin dan percaya umur beliau itu berkah di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba sekalipun demikian, di masa sehatnya, maladde kurumai, ya, pappidesi pura tenafitenaiyangi lao di tungke-tungke keluarga, anak, cucu, dan semua kerabat. Olehnya itu, Bapak Ibu sekalian, kehadiran kita di tempat ini engka kero mellau untuk sita-sita, de gaga duanna, ele sitipada sipakainge, sipakapore nennia sipaleha-leha di sesena atuo-tuo linota, lebih-lebih atuo-tuo akhiratta. Iya. Nasaba mu lao diga, engka to matu naseddi wettu, nadilalui to pada to naolai ro tomatoatta. Ya, siapapun diri kita ini, apapun statusnya di dunia, suatu saat nanti Allah juga mengirim malaikatnya menjemput kita, Bapak Ibu sekalian. Yakko sadiani engka nabokong, de nareke gaga, ya, ranggasela, tidak ada lagi istilahnya hal yang perlu kita takuti. Kenapa? Anu sadiani. Ibaratnya ini, kalau kita merantau, ada saatnya kita akan pulang, Bapak Ibu. Nah, engka matu naseddi wettu tenalisu. Ya. Nah, iya itu di lino, pappada kale tu perumpamanna tauwe merantau. Yang namanya orang merantau pasti akan pulang, Bapak Ibu sekalian. Nah, cuma iyaro tau lisu pole merantau, dua mpuana muto keadaan. Engka tau lisu pole merantau, engka muto naonroi tim, aga senna naccekke-cekkeni, engka derekke naccinauni nasaba tempona merantau na nahai lekkeng pali. Sehingga sampa engka pendapatanna, engka derekke nrodo gaji napololonang, maka dia sisihkan, dia kirim sebagian. Tapi nabalanca muto konria di pallaonna ro saisa. Nah, nasisihkan to untuk nabalanca di tengah laleng perongkosanna. Sehingga jaji muto konria mappake, mabbalanca, ya, makan, minum, berpakaian. Tapi de nalupaiki nasaba engka to nakiring lao di kampongnge, makkeda, "Tabe Bapak, tabe silessureng, emma engka tunria seddi ukiring dana, sisana diarega, saya sisihkan gaji saya, pendapatan saya, ya, tolong kalau ada kesempatan, nagennekki de ngelliang bahan, takka kebura to ceddi ko cekkeni ki kompali ka, nasabanna kutulu keddi mainna." Ini namanya orang yang merantau punya pemikiran yang bagus, bijaksana. Nasaba mu pekko gettana tettemu to na nahai lekkeng pali. Nah, jadi begitu dia pulang, bagus. Engka to langsung na nonroi. Karena dia sudah perhitungkan waktu dia merantau bahwa saya akan pulang nantinya. Engka to pole merantau, ya, yang betul lah, betul lisu. Malah menderita pasiangkanna, nasaba magai, tanjaji tonni konria, tanjaji tonni kedimai. Konria, ya, selama perantauan, maega muto paleha-lehai, makkeda, sesa-sesa itu muruntuke. Tapi kadang naitabali ro to pitanangengngi ro, naeha istilahna, nasecce, nasaba tulungkanna paringerraniki. Malah biasa salah sangka. Makkeda bara, lakini lao ro gajikku ro tu nakkutanang, nakkutanang. Padahal de, maksudnya itu keluarga mengingatkan kede gajitta he taro-taro dan sebagainya, sabala kita mpali. Itu maksudnya supaya nanti natellunta-lunta matu narekko mpali kita uwe. Ya, tapi maklum, de nangken nana, tidak sampai ke sana pemikiran kita. Iya minete silalo-lalona tulu diingerang, tulu dita. Pokok nangka habis, pokok nangka, pokokna cappu-cappuna di gaji-gajikku. Ya, urusan lain tidak usah banyak ikut campur. Kadang ada orang yang diberikan pemahaman, ada sengenna matu dibitayangi, tapi natilau di majae. Padahal untuk kebaikan kita, Bapak Ibu sekalian. Akhirnya, lisu tona nasaba tania kampotta. Au, lisu mani, iyaro sajingnge masyamu tapi masyaha kecci. Ya, istilahnya. Artinya dia masyaha kecci. Ke sajingnge de, 90 tahun lao naik di ker, kina taro di pemikiranna kesi. Nah, iya di Allah padamu, tapi tak pada upe. Kenapa? Cara berpikir kita ini yang tidak sama. Bapak Ibu sekalian, melalui kesempatan ini saya ingin mengajak, mari kita sama-sama berpikir dengan bijak. Ya, wakkalia di itu di lino, siwa wettu matu nalisu tauwe. Ya. Makanya, taselle-selle kita bagai engkae pappinyameng narengengi Puang Allah Ta'ala. Padanna umurutta, taselle-selleki. Selle-selle tikkua maksudna, tapake ro tenagata, umurutta, dalletta untuk jama-jamang linota. Tetapi aja to talupaiki ko narapiki wettunna te makkasiwiang di Puang Allah Ta'ala, tapake lalo toi untuk massompa di Puang Allah Ta'ala. Iya riaseng ro, Bapak Ibu sekalian, dibagi tutta, umurutta. Nasaba iyaro umurukke, tattambai tu umurukke angkana, madadahe tu kaserana kuburukke. Artinya kalau bertambah, ini kan sudah 2022, Bapak Ibu sekalian. Istilahnya ko dihitung erodo perhitungan tahun Masehi, tattamba situ umurutta. Iya pura 50 mencaji 51. Tapi dari ko umpamana 60 taung jatata tu di lino, 10 mani asera dilaloi, dioloi. Iya, megani dihilai. Nah, artinya perlu mutete matike nasuro agamae. Termasuk aleu to malebbiku kader maiki. Ya. Na pada sadia te pada modala untuk kampung ahera, na iyaro modala kampung ahera, sisale ku modala lino, naita mata ulu, rupiah, harta benda, pangkat jabatan. Kalau modal untuk akhirat adalah iman dan amal soleh kita. Nah, makanya Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Awwalu ma yuhasabu bil abdu yaumal qiyamati shalah." Amala kaminang pundole matu nakkutana Puang Allah Ta'ala lao ri seddi atanna Puang Allah Ta'ala, sumpajang. Ini nanti yang paling pertama ditanyakan. Natto nakkutana Puang Allah Ta'ala makkede, "Pura muko sugi munappa mate tu mai?" Nawa. Natto nakkada, "Pura muko terkenal nappa mate?" Ndaji, yang dia tanyakan, adakah amal yang kau bawa berupa amal soleh, sholatmu? Ya, sholat kita, Bapak Ibu sekalian. Makanya tomatoatta almarhumah, tempona di antara di kuburu'e, penghormatan terakhir kita adalah mensolatinya. Iya, disempajani. Sabab pakutusi adatna di agama sellengnge, disolati mayat ini. Nah, dia adalah saudara, ibunda kita, nah, nenek kita, orang tua kita. Makanya begitu pentingnya yang namanya sholat ini, orang tuaku sekalian. Kodu pallaungi tauwe, ko nak dulle pa lima hettu ya, jarengi tetellu mani hettu ko pallaungi tauwe. Ni, iya purae patanrakang, dipancaji dua anrakang, nappa digabussi. Allo molo-molona Puang Allah Ta'ala. Palalo nasurona ri Puang Allah Ta'ala ro, ya mati kerriki. Nasaba untuk ale tattomi, boko tattomi matu esso akhir. Jadi nigi-nigi jagai ke di pakkasiwianna lima hettue, barang siapa menjaga ini sholatnya, ada saatnya nanti sholat yang menjaganya. Ya sumpajang itu si tenjagaiki. Appanna pi, narekko mati sini te di kaserana kuburu'e. Maka tidak ada lagi yang bisa menemani, Bapak sekalian. Keluarga besar, sampai di atas kuburan saja, jamaah sekalian, kalau mereka masih hidup. Maka ketika kita masuk liang lahat, semua ditutup rapat-rapat, ditutup lagi dengan tanah, pulang semua ini keluarga yang telah mengantar jenazah kita, ya, dikatakan bahwa 40 langkah orang yang mengantar, orang yang paling terakhir pulang dari kubur ini, maka datang dua malaikat di kubur kita. Dan dia bertanya, natanaiki, "Man rabbuka, iga puatta?" Iya narekko mamenyeki tembua katabbere bekka lima sesse siwenni 17, jumlahnya 17 kali, Pak. Maka iyaro timutta eddihe berbicara secara otomatis. Magi nakkeda itu otomatis? Nasaba tulu dipugau kirodo makkeda itu Allahu Akbar setiap lima waktu. Jadi, nda nanti nakkebbu bicara-bicara mahani. Saba iyaro kampong ahera, Bapak Ibu, iyaro naseng Puang Allah Ta'ala ri Quran malebbi'e, "Al yauma nakhtimu ala afwahihim." Iyaro matu di ahera dikancing rafa-rafa timue. Termasuk mulai kampong ahera itu dikubur. Kita menjawab sesuai dengan amalanta. Jadi, aga ro matu di ahera ro wappebalitta di Puang Allah Ta'ala, di malaika'e, ko kutanaiki, tersesuai dengan amalanta di dunia. Pasti salah ni tu di lino. Biasa engka tau ditanai, ditanai benena. Kio pole, kio pole lauka. Tapi iyaro benena maddodo matanna makkutana. Kio pole, kio pole lauka. Padahal peda aja denre. Kenapa? Mungkin di dunia bisa saja seperti itu, jamaah sekalian. Tapi ko kuita di kuburu'e, na mutolle makkada, pole lauka, pole aja tauwe, mette secara otomatis. "Al yauma nakhtimu ala afwahihim." Ya, "Wa tukallimuna aydihim." Dan ini tangan bersaksi. Ya, mette jarie kede, iya soe, iya majeppu, iya mapputara setir, iya makkatenni gas. Semua bersaksi dengan amalan yang kita lakukan. Ya. "Wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum." Dan ini juga, kaki ini juga jadi saksi. Dan ini ayatna Puang Allah Ta'ala rampi. Jadi mette maneng matu mancaji sabbi di hatakkaleta. Nah, iyanaro kessinna ro hatakkale ku dipake di anu tujue napuji Puang Allah Ta'ala, sabbi maneng matu. Aja natabata, nasabbi manekki, apalagi jaritta tu makkeda, "Allahu Akbar," buat katabbere. Na nagaga dibata-batai, na naparellu direkki terangga sela. Puang Allah Ta'ala liba cirinna lao di atanna, sepanjang iyaro atae engkai tunduk di telokna agamata, agamana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Termasuk yang dimaksud adalah sholat lima waktu kita. Sehingga dengan demikian, Bapak Ibu sekalian, maiki naseng Nabitta, "Kafa bil mauti dzikra," pancaji lalo naseng amatengnge papparingerrang mennang. Iya. Pancaji ki amatengnge papparingerrang. Tenna menengnge de gaga kesempatan cari-carita di agama ini. Ya, de gaga kesempatan untuk talingaki. Annaha-nahani, ko pura te mite tau mate, mite te hujud di hule, kadi pura tonra malessi. Pura tonra siladde mappagengka gaga, main diti di kuburuki nanna gaga maccoe. Iya maddekke kain kafan saja. Hanya itu, Bapak Ibu sekalian. Sehingga mari kita berpikir sejernih mungkin, sebaik mungkin. De nattiangi te agamata untuk sappa dalle halala di lino. De nattiangi te agamata mancaji tau sugi, matanre paddissengeng, mendapatkan gelar, ndak apa-apa. Agama membolehkan. Tapi iya miro nappaseng-pasennang, iya nappagurung agamata, aja na gara-gara iya miro simata, sehingga dilupaiki aga parentana Allah Ta'ala lao didi. Nih. Iya miro senni, mecca'na matai lino namuna, makkapeddenna matai mala biasa makkapedde majjama-jama opi tauwe. Nasaba diti maneng ri laleng tinro. Ya, kita juga berpikir bagaimana membagi waktu, bagaimana membagi rezeki. Dan lekkina rengeti Puang Allah Ta'ala, Bapak Ibu, titipan. Sininna engka didi he dititipi miki. Biasanya dititipi pada ladde tu ko. Engka tau leppa ma napaccinau motoro'na ke di dolo bolae, palikki lao kunra di munri majjama di kokoe. Tapi mabbenni kita duampenni, tabe di motoro'ku pualeng ko setitip ki dolo. Bahkan juga biasa tabe ke di goncinna, Puang. Jadi mua dipake-pake di, bah, di mua tabe aja nada ase petaola. Aja ni reki sembarang taolai kunra masolai matu. Namanya dititipi. Ya. Begitu dia pulang, ya, dia ambil lagi. Nah, dari tema susah, nasaba memang dititipi. Engka biasa ro bahasana diolo rodo salah satu dai kondang di negeri kita namanya Ustaz Kiai Haji Zainuddin MZ, dia perumpamakan begini, appunnaiki naseng sipa pappada laona adai petugas parkir. Itu biasa mita petugas parkir. Majjijireng otoe, majjijireng motorokke mai berbagai merek. Ya. Na nangka maloppo wakkada maga mita, ladde'na motorokku, hiwa, ada merek akkuaro, sekkuro angke'na sibatu. De' nangka merasa bahwa ia punna, walaupun dia itu memiliki tugas menjaganya. Begitu tiba yang punya mau ambil, natona nasusaiki. Banyak barang di depannya, de'tona merasa bahwa iyana kaminang hebat. Na gaga siappuki, natona kada, wih, na gaga dia kesedangke. Semua sama kita di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam persoalan itu, jamaah sekalian. Cuma memang apa yang diberikan oleh Allah, sarana yang kadang menjadi jembatan, iya naola seddi namasenna tauwe. Tetapi kutomi bateta, pak biasa tau engka tau ditaseggi harampara, tapi tulu makkessena makkessi. Sampane ada lakkainna, hei, bapakna, aga na idi. Tulu maluesana, tulu makkessena. Padahal, elekkina, elekki abbalancang kamua. Ku anrea nalle ta 20 sebbu kamu to. Tapi tulu dase'na ro naita. Tulu dase'na ro naita waranna. Tulu maegai la nahai. Itu na biasa mompo dokoe na toppo lasa narekko nakke dulu rapi tulu di nana nai. Itu membuat kita biasa tidak bisa mengendalikan diri, jamaah sekalian. Tetapi orang yang selalu qanaah dan bersyukur atas nikmat Allah, dia akan mendapatkan ketenangan, senang na seddi pappineddinna. Nasaba, iyaro Puang Allah Ta'ala nasuro te makkeda, ya, ala bidzikrillahi tatmainnal qulub. Iyaro to maringerrangnge ri Puang Allah Ta'ala, senang itu pappineddinna. Engkanna ujian, dena'na gaga ujian, ko tulu maringerrangngi, engka ro pabbura ro, engka ro pabbura. Makanya dengan seperti ini, Bapak sekalian, ya, kita saling mengingatkan, kadiada singondong di lino, pada leppa-leppa mi tauwe, sappaki sesuai dengan kebutuhan, tapi dunia bukan tujuan, hanya jembatan. Ye, iyaro jembatangnge ko pore maloppo toe, maka kessingi timmola di ahona. Artinya dengan fasilitas yang Allah berikan, mungkin diberikan karunia rezeki, jabatan dan kedudukan, pancaji kilete, nawedding paddeppeki di Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak-bapak dan ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, keluarga sama-sama berduka. Olehnya itulah, nasaba siwa wettu matu tenahali, ya, supaya engke matu temarennu di akhirat dijemput di malaikae, passede me bokotta. Dalam surah Az-Zumar sering saya baca seperti ini, kurang lebih seperti ini ayatnya. Wasiqal ladzina taqau rabbahum ilal jannati zumara. Maka datanglah nanti satu rombongan, ya, dijemput oleh malaikat. Jadi itu matu di surugae, ku berdasarkan di ayae, marombongan itu tau, de gaga tau cili. De gaga tau kada, oh, lebbi nak matu pamarenni mua. Nak naita karo malaikake, magan tu majjuta sebbu tau. Beda ko lagi te lao nonton pagolo, nangka maka diola cili, na cili tonang apa? Na rupa tau terbatas, ko tabulu mangolo diola, na le makkita di munri. Ko tau, tapi aku malaikat, naga istilah kede cili, Pak. Masuk surga nanti satu rombongan. Itu na perlu te tulu, ya, apa namanya, ada segolongan umat, wal takum minkum ummatu yad'una ila khair. Asur te Puang Allah Ta'ala membentuk satu jamaah, satu kelompok, satu rombongan. Ya, umpamanya ibu-ibu, kelompok majelis taklim, bapak-bapak, kelompok pengajian, ya. Kelompok-kelompok ini, ya, itu berpikir bagaimana caranya memikirkan saudara kita yang belum mendapatkan hidayah. Tania kedaleta mi dinanahai. Bayar agama selleng pammanariangnge te Nabitta, tania agama pribadi. Sangat, sangat disesali sebetulnya. Ko engka tau beribadah, alena mi nanahai. Alena mi tulu alena, nana peduli ki baranna tau kata, terserah. Eleki talloko, eleki tabbuttu, eleki taggalette, alena mani punnaisse. Itu tidak benar. Ko Nabitta dinanahai, disoeri, selalu berpikir bagaimana orang lain selamat gara-gara kita. Namanya agama Islam. Ya, iyaro na Nabitta hammanariakki. Setidak-tidaknya seorang suami pikirkan istrinya. Istri pikirkan juga suaminya. Orang tua pikirkan keselamatan anaknya. Tidak boleh makkeda, kutommi rumatu. muto ro baja. Betul juga, tapi ada sesuatu nanti ditanyakan oleh Allah. Maga batenu pimpingi keluargata. Karena Nabitta makkeda, "Kullukum ra'in." Kalian semua adalah pemimpin. Wa kullukum ra'in. Ya, sekalian semua adalah pemimpin. Dan semua pemimpin akan ditanya apa yang pernah dipimpinnya. Ya. Ini akan ditanya kita semua nanti, Pak. Terutama kita kepala rumah tangga, ya, bapak, istri. Perhatikanlah mereka. Ya, Ibu, ko tamasiangi lakkaitta, ko taitero beribadah, taduangi beribadah. Salat adalah tiangnya agama. Ko cerita tiangi tauwe, ya, ebara sappo, narekko fabbata mi engka na gaga ose tetto, na tu nulle massa mallaha. Wah, senne pabbatangi tu nde, sappo mega perri pura dipue-pue, tapi sayanna de gaga ose tetto. Jadi, massappo sunnate, mallumba motoro lagi makkasolang. Salat juga begitu. Salat itu tiangnya agama. Kalau kita dirikan tiangnya agama, satu rumah tangga, lima te sibola, mappatetto maneng allirinna agamae, heddingi mallaha pole di anu nasiaccai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan bisa menghindarkan kita nanti di api neraka di hari kemudian. Nasaba magai, mancaji fabbatang, mancaji fassappo di seseta. Karena tiang. Tapi narekko seddi mappatetto tiang, mappatettongi tiang agama lakkainna. Tapi istrinya napagelu-geluki, pole sila'na pakicco kasi naose, pole benena peddu-pedduki, pagelu-geluki, maga tasedding. Tanana ini, maga kitu mana. Ullai na pole sila'na patetto ose, na mula peddu-pedduki. Narekko mita kaposo. Nah, tette nanu. Tapi itu namanya tidak membantu suami dalam mendirikan ini agama. Kalau semua kampung-kampung ini mendirikan tiangnya agama, maka yakinlah nusratullah akan datang. Bettuanna pertolonganna Puang Allah Ta'ala pole di kampungnge. Najanci kita Puang Allah Ta'ala, "Walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakati minas sama." Narekko seddie kampung makessing maneng hatena mateppe di Puang Allah Ta'ala, maka Allah turunkan berkah dari langit. Turungi bosie, jaji taneng-tanengnge. Bunga taneng-tanengnge. Na nametta sekitar 3 bulanang. Wah, mancaji uha manengngi. Marennu maneng sitena sabab pole dalleki. Iya mana rekko mabele tena gaga teppe di laleng kampung, sibatu kampung lao nada, begitu turun hujan, malik di taneng-tanengnge de, pole ni hamai dan sebagainya. Kenapa? Jauh dari keberkahan, jamaah sekalian. Dan ini ayat, tidak mungkin sedikit ayat nana na tona. Payaro ayat ke la raiba fi. Sehingga kita saling mengajak. Melalui kesempatan ini, Ibu sekalian, para jamaah sekalian, saya masih aki, saya tutuiki. Nah, iya ko napodangi te bapakna tangkalinai. Coba satongka tau makkunrai saisa de toga kedi. Ko dipodangi di wae lakkainna teppo iyana pau. Hai, dinni to putu iko. Nah, siaga tarumai nagaga wisseng dasengi baja. Syukurni tena rekko engka paitaiki. Walaupun mungkin suami baru kemarin sadar, baru kemarin dapat hidayah, tapi aja teppe tapolo sumange'na. Jama tu ni jaman, ku jama tu jamakku. Iga pale disiwaragai ko tena ini. Na ini matu sitanggung jawari. Wa kullukum mas'ulun ar ra'iyah. Dan setiap pemimpin akan ditanya. Begitu juga dengan istri, ya. Kalau diingatkan, suami kalau diingatkan sama istri, bettuanna ro baineta nasirnaiki. Ko natedduki tu ko subuh berarti namasiangi itu. Opakna oto ni subuh ni mbani tauwe. Ah, engkalina mui. Tangkalina mi, tapi na tangkalinaiki. Ya, dingkalina haram. Jadi kita saling membangunkan, Bapak Ibu sekalian. Paccirina loppo itu ko engka te siteddu di sesena desengi. Ya, yakko hadisna Nabitta nigi-nigi baine, ya, sesenna ulle rumpessi hessiki rupanna lakkainna. Ko subuh ni to. Maka istri ini mendapatkan rahmat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi atutumi dolo pakai musik lagi lain rumah pole. Ya, jadi dalam arti sisi ro tania ke di bor bettuanna ro kapang itu ke di biasa mecameru kumoto ila kaita kalau istri suami sudah bangun, de tu namaga ku subuh-subuh te sya-sya dolo la kaita. Sya-sya marennu aja tasya-syahaiki. Ya, jangan menertawakan, tapi senyum yang mengandung nilai-nilai kebaikan. Mau mele kali misalo makna. Kada sidekka lo apa na pada sengnge pale ro isaha sidekka to. Tabassamuka fi wajhika akhika sadaqah. Senyummu kepada saudaramu bagian daripada sedekah. Jadi ko nakkale gaga maka jabbereang, de gaga maka dijujulura padatta tau, syukur ditu konjekke na siaccamiru tau e padatta tau. Sidekka lo podelle mangkeki. Tapi tania itu hata, tania itu gampang-gampangna itu disengi siapa? Iya. Ko pura itu kuro sipaccangnga lima hati itu seng misa, misa mo itu tapi sekilo diga model ne di hati tak misa. Lima rejing. Jadi memang senyum itu kenapa dikatakan sedekah? Karena memang perjuangan juga untuk melaksanakannya. Maka Bapak Ibu sekalian, sekecil apapun amalan kebaikan, jangan dipandang remeh. Apalagi kalau sholat lima waktu kita, insya Allah, biar matu mencaji fattolak bala loppo untuk kehidupan dunia, lebih-lebih nanti kehidupan akhirat kita. Bapak-bapak dan seluruh hadirin yang mulia, untuk yang terakhir ini saya juga sampaikan bahwa iyaro rekko tete di lino dipapole moto da singa sabaraseng. Iya, nasaba kokko muite di lino tuo pasti mega pangguji dioloi, mega ujian dialami. Salah satunya seperti ini. Iyaro tomatoatta tempona paulle upa tuo upa, diuji kitu mattungka, apalagi umurnya lebih 100 tahun, Pak. Pairi tu tuo di lino narekko nalaloni 60 taung, 70 taung, ya begitulah. Mega na derekeng ro kurang. Pattujungnge mani maraja, maropa kullengnge takkoro'ni. Dipajoangnge tu dianre, maromo lima dipujinna, tapi makkeda, sisalani gare dokou, napau tau, sisalani gare dokou itu na lima upujinna tempo malolo diolo, tempo tak malolo diolo. Nagaga diaseng, nagaga disali. Pokokna ko lebbi maburu nanre isi, dianre maneng. Iya. Nagaga, tapi ko nalaleng 60, 70 taung, mega nitu, ko to aja mega natotto madohe. Mammula ni parellu mari-aringeraki, wih, mai nagili mappake di sedding untukku, lo na diolo na nappake di. Mai nappake di sedding ko medde kalo, mangilu mappammula pongko lettu sokkongnge. Diolo nakkale gaga bajang. Ko pitau gangka lekka mi sisa mi tesseddeng, biasa ni tauwe. Itulah kehidupan dunia, Pak. Itulah kehidupan. Tidak ada yang abadi. Pasti semua akan mengalami, ya, namanya perubahan. Ya, itu nana berubah perasaan ini. Aga seperasaan, engka itu tau kan? Apa rupa seddingnge di anak SMA, padahal mau ngeni janggoke. Perasaan ini nana ke berubah. Tapi fisik, Pak, pasti berubah. Mau kemana kita? Dunia ini tempatnya kita sementara dan semua sifatnya sementara. Yang abadi adalah kampung akhirat. Kampung yang abadi, kampung akhirat. Dan kampung akhirat sebenarnya jauh lebih baik. Sepanjang orang hidup di dunia ini kita menanam pahala-pahala, kita menanam amal soleh, di akhirat nanti kita akan memanen. Artinya, ko di lino te mattaneng deceng, di akhirat matu dipulung hasilna deceng pura dakkebbu. Iya maneng ro dierangi sejikku tomatoakku walaupun ki hadere di balik cobaan ini, musibah ini, ujian ini, mari kita bersabar, ya. Kita bersabar semua, nasaba ko kumite di lino pasti ujian itu datang. Ad-dunya sijnul mu'minin. Banyak sekali ujian di dunia ini. Engka tau masagena, tahi maromo tiap tunru anakna dipajellongi, ujian itu. Engka tau direkeng masipiki, ya, aga senna, termasuk asipireng itu ujian. Asagenang ujian to. Ya. Sehaki aja tulu makkada, wah, maina tulu kete massumpajang. Nangka nda tau nana ke sumpajang, nana engka madoko, na dipassing, nana tolo maraga. Ini jangan jadikan sebagai dasar. Kita semua diuji, Pak. Sehat ujian, bagaimana memanfaatkan sehat itu dengan baik. Sakit pun ujian, bagaimana kita sabar dengan sakit itu. Orang yang beriman diberi sakit, dosanya dihapus oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Penting aja tanya umane ke sedeta. Nah, kita ini sakit, makkasiat te senna. Ar-Rahman, Ar-Rahim, Astagfirullahaladzim, wa atubu ilaih. Kalau kita sakit, Bapak Ibu sekalian, nappa guru toro ti Nabitta, maladdeki istighfar. Nappa dingerrang ro aga salata di selama di. Kuro biasa itu naola leti na dende-dende matai. Mage na dende matai, disesserang ale pura ro kekurangan dan kesalahan yang telah lalu. Ketika orang sakit, dia sabar, dia tabah, nah, menerima cobaan, maka selama sakitnya Allah gugurkan dosa-dosanya. Ya, begitulah caranya Allah menyayangi hamba-hambanya. Aja ta peddennuaneng, jalanna tutu linota kepada saudaraku, orang tuaku, jangan jua putus asa, dan hadillah risisi makana tak bulu mui ustaz. Takkala museddingnge di, ya, aja na. Kutopi matu di akhirat kuitasai diasengngi. Ditatunda tu. Justru kita harus ambil langkah terbaru di tahun 2022 ini. Mari kita rubah sedikit-sedikit pemahaman kita. Makkeda tonriolo, pakkorodo syara beribadah, ini cerita tambah-tambahi makkokkoe supaya engka peningkatan. De gaga tau tu tangelo meningkat, elo maneng te meningkat, Pak. Usaha di dunia ini mau meningkat. Ya, apa saja tanetta-tanetta lagi narekko tonriolo sipomi pasti berusaha itu na dua pongi di tahun ini. Begitu juga untuk amal agama, tambah-tambahi maiki. Jadi tambah-tambahi amalatta sesuai kemampuan dan kondisi kita masing-masing. Dan memang terkadang akko deseng dipassa-passa pale seddi. Dipassa-passa, Pak. Kita sengi desengnge magampang, kayak Nabitta, "Wa huffatul jannatu fil makari." Iyaro surgae ya dibelo-beloi nasaba ya perri-perriseng. Nah, contoh kecil saja, 100 sebbu duitta. Ele kita mabbere sumbangan di masigi 10 sebbu. Pasti mappikir, "Wah, kurang si 10 sebbu." Na 100. Nakko na dipassa-passa rekeng, ha, na iya na di dappunnatta, iya na di appunna-punnatta di 10 sebbu, iya na di mattungkai di punna di, iya di sera sebbunna na di seki sinappa lo digai. Ha, jadi kita sisihkan untuk itu. Di sini pun kita berjuang. Berjuang, Pak. Itulah namanya wa huffatul jannatu fil makari. Dasengngede suruga, dasengngede nyaman di akhirat, butuh dengan perjuangan. Apa lainnya di dunia ini? De'gaga tau berhasil, de'gaga tau mulle makkilise lan rumana, narekko le miti di bola monro maddada utto polo-polo sikko lo aja dari laut. Tidak mungkin, Pak. Tidak mungkin. Begitu juga ada gambaran nanti hari kemudian. Kalau neraka, wa huffatun naru fi syahwat. Ini kemarin disampaikan oleh saudara kita Pak Ustadz Idrus tentang syahwat, tentang nafsu. Ya, ada senge neraka, magampang ladde. Mungkin tau jekka, cada-cada kikiri tau jekka, akkada banu, iga ngare gande, na masih bodo-bodo kale. Sama na nafaita ko tettonga. Uja mana ni tau jekkai? Neraka, napa? Gampang sekali. Ya, celah saja orang yang lewat, celah saja semua orang. Cerita mana ni tekkede di kampung kene, ya, ni renna silappo dan sebagainya. Aga na rumah tu. Aga na kiri kanan. Itu sudah lalan-lalan neraka. Ya. Kenapa? Karena mudah sekali. Nah, iyaro setangnge lima acca. Iyakko deseng ni syarita, tacceddi mi rappe biasa dingerang, seddi mi. Iya wakku anu kalallai ni syarita, tia ngedda, wah, lele, lele. Tia puppu di bicarai, malah pappada lo nadai taroi paha, ditaroi lelata, golla. Ndak dalam mangedda, kagari pakai, pakai memang. Banyak itu kali na tau, moro luttu-luttu mi. Itu lihainya setan itu, Pak. Tapi ko ayam pura dingkalina, agar sambungannya ke, walu betonni kumi kena tungerangi. Leppa kita mate lenyet tonni. Ini jamaah sekalian, inilah kelihayannya setan itu tidak pernah lepas dalam diri kita ini. Kadang-kadang seperti itu, tapi ke ibu-ibu, bapak-bapak, rappe mana cinampe di paue? Ya, ya kamana. Konna paling gaga rappe bagus sekali. Minimal, ya rodo sumpajatta, tati kerriki, tajagai, ya banro. Mukki sibuk, mukki gau aga tahadiri, sisahkan waktu. Makkeda magi lo postas ko, leppi pura nappa dijama lo. Mabbere selleng itu mbattosi tauwe. Begitu selesai salat asar, langsung bang maghrib. Ih, kumani umur nakkale gaga. Bah, diruntu motoro matu, tapi pura ni te dipeppe di malaikake, seddi lettu balok-balokna di ulue. Matteru, pura mi sempajang, tapi naherru-herru di te seddi. Nagala ni rumah te seddi rumah ya. Au babba. Nasaba mage, tuleleppi cappu tu nappa dijama. Jadi orang tuaku semua, upayakan di awal waktu, di ammulang hettu. Nasaba itu penilaian tersendiri itu. Ya, kita melihat anak-anak kita, kalau di sekolah nengka to lao tette asrama ni nengka, nasompa. Nak tempal nappa engka. Lao muto, runtu muto guru, tapi seddi bani naruntu. Ya, biasa to disuruh kayak gitu dia ini pampali. Inilah juga bagian daripada perumpamaan-perumpamaan yang harus kita upayakan. Hati kerriki. Pada ro bapak-bapak, ya, ibu-ibu, kokoe purani te mattalinga nasihat agama kurang lebih 3 malam. Ko lai majjama huraneta di dare'e, mabela enre jamanna, ko tapattihiriki kopi, tapaddokoriki anu dianre, ala toi kantong-kantong, silampa nappa tapaddisi songko, lipa sempajang sibawa baju passelle. Magero, bapakna labu passeta tangka, tabe di baju, taselleki pakeatta konra ko arapiki engka muni bangi, sempajang, nasaba mu, lao dega mu aga dipagengka narapiki itu lisuwa dari Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Paling tidak seperti inilah. Sayangi istrita, sayangi suamita, Bapak Ibu, dengan cara ingatkan mereka taat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya kira demikianlah, Bapak Ibu sekalian, yang sempat kami sampaikan. Mudah-mudahan pada malam ini engka mancaji naha-naha ngapikkiri silalenna kehidupatta, supaya tambah mabbarakka ki umurutta, mabbarakka dalletta, mabbarakka paddissengetta, mabbarakka maneng usahata, nasaba tatenrenniki sibawa ibadah di Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bukanlah pekerjaan dunia ini menjadi penghalang untuk mentaati Allah, tetapi justru dengan nikmat-nikmat yang Allah berikan berupa sehat, umur, rezeki, dan sebagainya, dijadikan jalan untuk banyak bersyukur kepada Allah, banyak sujud kepada Allah, sehingga kita menjadi hamba yang diridhoinya di dunia, lebih-lebih nanti di akhirat kelak, insya Allah. Mari sejenak, Bapak Ibu, kita kirimkan doa kepada orang tua kita, saba iyaro paddoangengnge, iyaro majetta, iyami makalettu di wanua ahera, iyami makanaruntu tomatoatta, ya, almarhumah Pak Haramin. Doa-doa kita semua inilah yang ditunggu setiap lima waktu. Itulah yang harus kita buat, amalkan dalam kehidupan kita. Nigi-nigi tau mamenge mellau doangengngi tomatoanna, baja dibaja ko narapi tonni matoa, pasti anakna diteddureng to atinna di Puang Allah Ta'ala, nillau doanna toi di tomatoanna. Tapi barang siapa mendurhakai orang tuanya, suatu saat nanti keturunannya juga pasti mendurhakainya. Karena itu adalah balasan yang diberikan oleh Allah kepada kita. Sehingga marilah kita banyak berbuat baik kepada orang tua kita, baik yang masih hidup, lebih-lebih yang telah mendahului kita, terutama terkhusus malam ini, orang tua kita Pak Haramin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yuwafi ni'mahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa azimi sultanik. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Ya Allah, ya Rahman, ya Azizu, ya Ghaffar. Tidak ada Tuhan yang kami sembah selain Engkau, ya Allah. Kepadamulah kami meminta, kepadamulah kami memohon, kepadamulah kami menyembah, dan kepadamulah kami bersimpuh setiap kesulitan, setiap ujian, setiap cobaan yang kami alami. Itu adalah ketetapan darimu, ya Allah. Berikanlah kami ketabahan dan kesabaran dalam menjalani kehidupan ini yang Engkau telah tetapkan kadarnya masing-masing, ya Allah. Pada malam ini, kembali kami hadir di rumah keluarga kami untuk saling mengingatkan dan juga saling menguatkan, ya Allah, atas kepergian salah satu orang tua kami. Semoga Engkau berkenan, ya Allah, menerima orang tua kami di sisimu, almarhumah Pak Haramin, ya Allah, ya Rahman. Kami selaku keluarga yang ditinggalkan sangat menyadari bahwa semua ini adalah ketetapan darimu. Sekiranya kami meneteskan air mata, kami bersedih, ampunilah kami, ya Allah, karena kami tidak bermaksud menolak ketetapan-Mu. Kami hanya mengingat jasa-jasa dan pengorbanan orang tua kami semasa sehatnya, yang tentu kami keluarga tidak bisa membalasnya. Satu tetes darahnya mengalir ketika melahirkan kami. Kami tidak bisa membalasnya dengan semua harta benda yang kami miliki hari ini, ya Allah. Sehingga kami hanya mampu berdoa kepadamu, ya Allah. Tempatkanlah orang tua kami di sisimu. Longgarkanlah kuburnya saat ini, ya Allah. Dan bukakanlah pintu-pintu surga sampai datangnya hari kiamat. Serta berikanlah cahaya yang terang. Jadikanlah amal soleh yang kami lakukan hari ini sebagai amal jariah kepada orang tua kami, ya Allah. Longgarkanlah kuburnya, rahmatilah beliau, ya Allah. Kami sangat yakin semasa sehatnya orang tua kami, begitu banyak kebaikan yang telah dia lakukan kepada kami, begitu juga kepada keluarga besar kami dan sesama kami. Ya Allah, ya Rahman, kuatkanlah kesabaran dan ketabahan kami dalam menjalani kehidupan ini. Sekiranya di antara kami ada yang sakit, sembuhkan mereka, ya Allah. Sekiranya di antara kami ini mengalami kesulitan dalam ekonominya, mengalami kesulitan dalam kehidupan rumah tangganya, maka mudahkanlah, curahkanlah rezekimu kepada mereka, ya Allah. Yang terlilit utang piutang, ya Allah, bantulah mereka melunasi utang-utangnya sebelum Kau kirim kirimkan malakal maut menjemput kami semua, ya Allah. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Turunkanlah hidayah di kampung ini, ya Allah. Turunkanlah berkah di kampung ini, ya Allah. Sehingga seluruh hamba-hamba-Mu yang laki-laki balig bisa melaksanakan ibadah yang sempurna, terutama sholat lima waktu. Begitu juga dengan wanita-wanita yang soleh di kampung ini, ya Allah. Berikanlah hidayah kepadanya agar bisa memperbaiki sholat lima waktunya dan menjaga auratnya ketika meninggalkan rumah-rumah mereka. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ampunilah segala permohonan dan doa kami, ya Allah. Kami tidak pandai berdoa. Apa yang diminta oleh Nabimu, itu pula kami minta, ya Allah. Selamatkanlah kami semua di dunia, lebih-lebih nanti di akhirat kelak. Amin, ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Amin, ya rabbal alamin. Bapak Ibu sekalian yang saya hormati, demikianlah yang sempat kami sampaikan malam ini. Taddampengengnga maraja lao sininna keluarga tungke, moro tungke yang hadir. Saya tentunya tidak bermaksud menasihati, tapi kami ambil kesempatan ini, diala kesempatan untuk sipari-paleha, sipari-paringerrangi teman-teman lebih tungke hadir. Mudah-mudahan iya sibawa idi maneng ke hadere, katena-tena indi Puang Allah Ta'ala, nang kita napasalama di lino lettu di akhirat mati, insyaallah. Jazakumullahu khairan katsira. Subhanakallah wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.